Horas, salam sejahtera dihita salhuna, huriani Tuhan, di dia pehita maringanan, di bagasan tikion, lah humanangin hatani di bata hita, jimuluma marsadani roh hita martanya kita. Damemima leo Tuhan le Tuhan. Asa di bagasan hadamiok kami, lahu manangin hata. Todim parbadia namandungani hami, anggiat mengatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Huriani Tuhan, atani debata nasaur tuhita, di bagasan tikion, dianek may senduko perpesalmen biduopat, mamuka masyan ayat 2, masuk satu ayat sia, pemahatan Tuhan, tapai tiukma di bagasan rohat tadi. Saya lusi maau ali di bata ni hati goraku, ia hujauho, jala palubang au jupang hagogotan, asima roham diau jala tangi huma tangiaki. Ia hamu pinopar ni jolma, sadililingoddo liya rohamuna di hasarauki. Sadililingoddo haholongan ni rohamuna naso hasia, jala di ormuna gabus, unang soboto hamu, marhasurungan do di bajahu baak kahasyanna, matua ditangyo Jehovah do molo hujau ibana. Horso kamu nama hiyamma asa unang dapotad dosa, marhusari maruhamuna dungro di podoman hamu asa sonak kamu. Pilihok kamu nama pilihan hati gora, jala marhaposan tu Jehovah mahamu. Lado akan nama dok, tung isema manupak kunadinggan tu hita. Alay-alay Jehovah, saya pasodakum matu hami sodang dibuhi. Gumodang do las nerohakku diliokko, sian dinasida dia mamasa di gotilon, eme do anggur naga bisitutu. Sorang doau hupapiak hup mamit ternok, ai sesada hodo ali Jehovah, pasonang au maringanan ido pajahon. Huria nahinolongan di bagasa tuatta Yesus Kristus. Ise siak kita. Sampai tu bagasan sonarion nasohya ibana mengadupi akap persoalan di bagasan muluna. Tentu namora, napugus, parpangkat, pangula, sudinang do mengadupi aka persoalan. Jala jut aka persoalan naro tu bagasan parngoluon, mabain marsa, mabain hacit si malulu, mabain marhusori roha, bahkan gudang do alaniak kasih taonon, dengbui nok matana mudung di borge. Nah, bahkan gudang do jelma alani gudang si taonon di bagasan parngolon, tubuh ma parsahito di pardagingon, nang parsahiton di bagasan partantio. Di bagasan terpuk jamita na satu hita dia pala partikenon, so dia si Raja David papasalmen takas pasahaton saluhna akka angguk-anggukna, pasahaton salukna akka holso ni rohana tu di bata, di bagasan tangi ang pamujian. Di bagasan ayat na parjolo di hata ni Tuhanon,
Di patolas perpesal meddo. Songo dia di bata ni hati gora di ibana mengalusi salut na kajojuna. Songo dia di bata ni hati gora di ibana mananyan saluh na akatanyang. Nah, di bagasan arsak niroha si taonon akaparokil do si Raja Dapit. Ditiki marsa ibana, ditiki marsi taonon ibana. Mangolo do ibana totong di si taonon ini di bagasan hati gora. Jala di bagasan si taonon ini setotong do ibana mamuji-muji debata pasahat to akarsak nirohana to debata. Di bagasan tanya. Molo didokko di bahasa Indonesia. Doa pada malam hari do judul di perikop. Nomor 8, adorang so di pihak si Raja Dapit dirina di podumana. Asa boy nok matana, asa boy nok si malolongna. Jumolo do ibana pasahat ton hadirin na to debata. Nah, di bagasan tani yang napinasa di si Raja Dapit to debata. Takas do ibana di bagasan haporsyaon nekot urupan di debata ibana. Nomor 8, pos dorohadi ibana natut do debata mangurupi ibana mangadupi salut na akka haporsoho. Pos dorohadi ibana natut do debata gabi pangalualuan na alusan di debata de saluhuna akatanya. Saluhunai boy dipatupa ibana. Disiala nang mangulu ibana di debata. Jala debata mangulu di bagasan ibana. Huria di Tuhan. Obar tu jahan nasa tu hita dia pala partikenon didok marhaposan tu Jehovah Mahamud. Ahadona naing rimangatta. Ahadona naing ahunotta. Senhata ni debata nagabipatogun haporsyat telah madalanya karya. Na parjul sahali marhite-hite hata ni debata jami taon nang diajarot tu hita ganuk marsada-sada salhut na jolma na porsia tu debata ikototong do pasahaton akka pangiduan na holso ni rohana di bagasan tangiang na mangulu. Basa mi dokot tangiang na mangulu. Karena realita fakta yang terjadi sekarang ini. Banyak orang sekarang ini berdoa kepada Tuhan. Banyak orang bermohon kepada Tuhan. Banyak orang menyampaikan seluruh keluh kesahnya kepada Tuhan. Tetapi ketika dia menyampaikan seluruh keluh kesahnya, dia tidak hidup di dalam doanya. Dan mengulu ibadah ditanyangna. Dan pos rohana sian nasaroha do pikiran atau debata. Banyak orang di dalam doa hanya sebatas seremonial. Di pasahat di sedihol sedih rohana. Tuhan songonon omma resakko. Omma sitaonokko. Omma nasuharsin bagi seroha do pikiranku. Alai seguguna parbino tuanna. Haadonganna. Hamaloanna. Hidupnya di pangasahon. Maka ketika kita bermohon meminta kedamaian, petunjuk dan penyertaan Tuhan, maka kita harus menyerahkan seluruh hidup kita secara totalitas. Bukan setengah-setengah. Si Raja Dapit di bagasan citaon do ibana ala nyaka rehi-rehi narotu bagasan moluna. Di bagasan citaon do ibana ala nyaka alona do akamusuna. Di bagasan citaon do ibana ala nyaka na jolman bakasugo di ibana. Alai di pasar ibana dirina tu debata. Dapot hadameon do hasonangan do terdina. Bui nok matana mudo. Bui sonang rohana. Bui ibaratna marhadanya di ibana. Nah, nagabe suku-suku tuh hita ganuk marsada-sada. Apakah ketika si Raja Dapit mana perpesal menon pasahatun aka artak ni rohana tu debata tor selesai sudah nama masalah. Tor imaj bin salabin salpu sini masalahin. Dan tornaga besar pusudi masalahin. Dan na tor ibaratna selesai sudina.
Alana nin dapat dibisuk pada narobi. Persoalan di si Raja David di hati hai. Alana nakon na siap salo. Naso na olo mangulu di ajaran di ibana. Nagabi makasuguhut ibana pajongjok kunang pajongjok kan haraja na asik. Na maralo tu harajaon ni si Raja David. Apakah ketika itu langsung Raja Absalom tergabi uduk di mana Daud? Dan songoni. Tetapi ketika Raja Daud sudah menyerahkan seluruh keluh kesahnya kepada Tuhan, dia ada kedamaian. Di dia doa damena. Di siala, di dongani di bata ibana, mamul salhutna. Isarana manginang. Piga-piga hali hami parwaon Presiden tak Joko Widodo. Songon nakunjungan tu daerah-daerah, tu Medan, tu Jakarta, tu akan na asing molosa imana bahkan tu aka penduduk, tu aka iba petani. Do dipatu pa ibana wawancara manang makatai secara terbuka tu aka petani. Ditikene ju mana ka petani, lasir do roha di petani. Lasir roha di nasida pas satu hal so di rohana tu si Jokowi. Nah, nagabi suku-suku. Dung makatai petani itu si Jokowi. Natur gabi mahago do ibana dan gabi ma petani mana? Natur gabi naik do derajat na. Gabi bupati mana gabi gubernur. Dah. Ali bahasa petani ibu marlas ni roha. Bahasa ibana bui mardame sorang dung makatai do si Jokowi. Pos rohana adong hadamion. Bu ibana manangi bu dipakuling si Jokowi ban. Bu ibana pasahat akar sa ni roha. Dan kita juga demikian Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Maka ketika kita berseru kepada Tuhan, ketika kita berdoa kepada Tuhan, ketika kita menyerahkan seluruh keluh kesah kita kepada Tuhan, bukan berarti Tuhan mau mengangkat langsung derajat kita. Tetapi di dalam seruan yang kita sampaikan kepada Tuhan, dalam pergumulan kita itu, kita percaya Tuhan mendengarkan kita. Kita percaya Tuhan menyertai kita. Kita percaya Tuhan membantu kita. Ido ubay na didok keperpasal menon di bagasan ima biduna pa waluhoni gumodan nulas ni rohaku di leokosyan dinasida dia mamasa di gotilon do anggur nagabis itu to. Apakah Raja Daud langsung lebih kaya dari semuanya? Daud ngamanginang. Una tapi kiri mau ngamartangiak kita mau lu ngatapasahor so ni rohatta tu di bata torgabi umor hita sendong atta. Unang gabi molunong nga tapasa akar sa nirwata tu debata torgabi mahapos din ang akar sa ki. Daw. Las niroa dia kajun mana maraposa tu debata karena dia percaya di dalam kemelut di dalam kehidupannya Tuhan ada di sana. Debata adong bisa madungani mana. Debata adong bisa mengurupi mana. Debata adong bisa gabi hatona. Debata adong bisa mangalagogo di mana di bagasan akan moluna. Ido nama bain si Raja David parpasan menon di bagasan hadame do las niroha. Nok matana mudo. Nakita pa manginang ikosongonido nang di bagasan nakaparmolota. Napaduahon naneng dohono ni debata tu hita ganuk marsada-sada marhiti-hiti hati ni Tuhanon jol mana maraposa tu debata gebiburu ibadah berpikiran positif di bagasan muluna. Nah, gudang do hita sonnarion adong sahih sonnario kon insomnia maul mudo ala niya ka gudang niya kapikiran basa semasa kita di bagasan nakangolon ala na tapi kiri gudang na suasan roha do pikrata gebidang buy mamodong molodang buy bimodong mamusin na tabba sakit tabba mamusin ang sakit ibarat na stres manang naik maasam lang bulok kali na asik. Mertaba-taba mesti akasah. Nah, alay anggojun mana marapos satu di bata. Bu iba na berpikiran positif. Positif na sama dia. Adong masalah, adong parokilon, adong narahis dan roh ado ima sian na ditahina. Alay berpikir mana positif, bu diselesai masalah. Budo ima adu pak masalah. Bodo ima mergugo menghadapi masalah. Nah, Jun mana merapos satu di bata. Dia mampu berpikiran positif dalam kehidupannya. Dia mampu
melakukan yang benar di dalam kehidupannya. Dia mampu menyerahkan hidupnya secara totalitas. Akhirnya manginang marhite-hite hatan di Tuhanon nang diajarat duit tagad marsada-sada. John mana maraposan tu debata di bagasan ngoluna. Porsia do ibana dan munum debata dan palwasan di debata ibana. Madalani akka ulawna. Ale marhite-hite wasun di debata. Marise-hite pangiring-iringnya di debata. Gebetau ibana mangulu di bagasan akka lomoni rohani debata. Na perpudi sahal yang manginang adong macarita. Adong masahalak ina na mabalu. Ulaw di inangon merjual do ima di pokat. Mana ima dipajak. Genup ari marsak busi sao do inang. Arsa ni roa di inang ngopi martaba-taba. Marsa ibana harga naik. Marsa ibana aka pungutan-pungutan liar sana kapreman. Marsa ibana memikirkan aka sayurna dan terjual gabi busuk. Di sadetiki adong ma belajar sahala pandita. Maka tatay ma inaton do imam pandita. Di pabuhay ma inatom masalong na horso ni rohana. Di do mamang pandita. Mula songonod do dan bu iba marminggu tu bagas coroi. Di hari minggu do nang gudang panuhor. Jadi idu mabedang marminggu hari. Ame do konima amang pandita. Inang tohodo na dokmi. Memang di hari minggu do na gudang rejeki ina amang pandita tu naton. Roy naton ido. Nah, mau lu nga marjual ako di hari minggu. Nunga dapok mo hadamehon. Ni namang pandita. Mau lu nga dapok mo tuhor ni jualamon. Tuluh lopit. Nga dapok mo hadamehon. Tao. Atong sedia gudang ma didok rohani nang. Tuhor ni jualamon asa dapok mo hadamehon. Laku sudi lang jualamon dapok mo hadamehon. Tao. Molo lang laki majualan mo dapat mudah dami daw. Molo ma marjual ko senar sini sampai ma tuar sabtu mo mudah dami daw. Molo ma marjual ko dari minggu tong dapat mo dami daw. Ami do ko mo pandita. Molo songoni do ina. Dang dapat mo hadami dia kajualan mo dia karsa di roham. Martanya maho itu Tuhani. Ulang Tuhani do perhitian mo asa dapat mo hadami. Ina. Ohom may naton si may bana. Di sadatikin di ulau di mana masong nedok di mamang panditaw. Romay mana tu gereja do di bereng mamang panditaw. Bah, so na marminggu ina horas man. Marminggu may naton. Mi dok daton. Amang pandita nga memang 3 minggu nang marminggu biha. Jela memang toho dok namang pandita. Saya dia gudang PHP na dapot tu dang adong hadameo. Ali mulu di bagas jero ona, fokus sama nangin hata ni debata, dapat tuduh hadamio. Di debata itu berarti hadamio dan direkodin. Nah, amang ina, on sedek pengalaman do, sedek ruji-ruji do, jelas sedek kisah nyata do. Ali ni amang ina, songo dia pe gudang ni artata, songo dia pe gudang ni akka siadongata, jelas songo dia pe akka gudang ni akar sata. Salutnya mabait kita marsak, udah mabait kita damai. Nama baik kita damai di bagasan parngoluan, molo marhaposak kita tuh debata. Nama baik kita ima mendapat hadami di bagasan parngoluan, molo tapasak dirita tuh debata. Mabaik kita mendapat ima hadami di bagasan parngoluan, molo mangul kita di bagasan domoni rohani debata. Alenia mangina ingot tamu nama kedamaian hanya bisa kita miliki di dalam kehidupan ini. Ketika kita bersama dengan Tuhan. Kedamaian akan bisa kita dapatkan di dalam kehidupan ini. Ketika kita hidup di dalam Tuhan. Jolma na marhaposan tu Jehovah. Ido jolma na dapat hadami di bagasan waluna. Amin. Martanya mahita.
Moliate husab barhuanami tuho alit Tuhan debata. Di asini roham, di denggan di basam, jala di hatam nak kami tangyo da pala partikyano. Ajari matutu hami asa mangulu di bagasan lomoni roham. Ajari hami asa totong holang marhapo sa tuho hami. Madalani akan ngulu nami tujuan niyo. Pos dorohan nami le Tuhan. Nang pe marsak kami. Nang pe gudang si tanon nami. Nang pe gudang akka parut kilon nami. Na porsya do hami urupamu do hami madalani saluhut nai. Jala marhite-hite pangrupe na ko. Dapat nami mahadamion di bagasakko. Moyate Tuhan, di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami tulapamu. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita saluhutna.